Banyakubahwa baburamatari mwese mwashoboye kwitaba ino nama, banyakubahwa bahanuzi baburamatari, nyakubahwa komiseri generale ajejwe kurwanya igiturire, nyakubahwa umuyobozi mukuru wa ODECA, banyakubahwa ajejwe umutekano mu turere mwashoboye kwitaba inama, banyakubahwa bayobozi mujejwe ibidukikije n'ubworozi mu ntara, banyakubahwa bamenyesha amakuru batumire bahire kuri iri genekerezo rya 24 Ntwarante 2020, ubushikiranganji bw'uburimyi n'ubworozi n'ibidukikije bwaramutse butunganya ikiyago hagati y'inzego zitandukanye kugira turabire hamwe ingene isizeni umwaka w'2020 n'umwaka w'ibihumbi ushira umwaka w'2021 iriko iragenda. Tukaba dushimiye Imana mushobora byose yo yatuzigamye tugashobora gushika ngaha turi bazima, noneho tukagira n'isaha dukomeye. Turabashimiye kandi mwebwe mwese banyakubahwa aburamatari, mwebwe bakomiseri, namwe mwese mwashoboye kuza ngaha, tukaba bitwereka yuko iyi nama mwayifashe nka nkama, kuko mwabonye kiza kuvugirwamwo, mwagihaye agaciro, kuko mwabonye yuko igisata c'ikawa igisata gikomeye cyane mu buzima bw'igihugu. Turabahaye rero ikaze, muze muroranirwe mu kanya kose muza kumara ngaha muri kumwe natwe. Dushimire kandi abarongoye intara ya Ngozi, nyakubahwa buramatari tumushimire mwebwe ku mutima, bo batwakiriye kandi bagashima kwifatikanya natwe, bagashima nuko iyi nama ibera ngaha mu ntara ya Ngozi. Akanatsinda intara ya Ngozi ni intara irimwo ikawa nyinshi, atari iya mbere n'iya kabiri. Banyakubahwa mwese, haraheze imyaka itari mike igisata c'ikawa kiza kirahindagurika. Ivyo bikaba vyatumwa nuko kuva aho ikawa ishikiye mu gihugu cyacu cy'u Burundi hari mu mwaka w'1920, hagiye hibonekeza ingorane zitandukanye mu kugwiza umwimbu, bigasaba ko leta ishiramo ingufu nyinshi mu ntumbero yo kubungabunga ubutunzi bw'igihugu. Uko imyaka yagiye irakurikirana, hagiye hibonekeza utunenge tutari duke, ku buryo mu mwaka w'1986 abafasha Uburundi mu iterambere, aha ndavuga Banki y'Isi Yose ndetse n'ikigega mpuzamakungu, bategetse leta y'u Burundi gushyira mu minwe y'abikorera ibyabo ibisata bimwe bimwe byaboneka ko ari umushinge w'ubutunzi bw'igihugu. Muri ibyo bisata ikawa ikaba itasigaye inyuma. Muri iyo ntumbero, mu mwaka w'2005 leta y'u Burundi yarakuye ikirenge mu itunganywa ry'igisata c'ikawa, igihebera abigenga hisunzwe itegeko nimero 100-012 ryo kuwa 14 Nzero 2005 ritunganye ico gisata. Inyuma yaho amatonorero aragurishwa ashikirizwa abikora utwabo, ayandi ahabwa amashirahamwe ya leta, leta ifisemwo umutahe, harimwo ibyo mwari mumenyereye zitwa Sogestari. Banyakubahwa mwese mukoraniye ngaha, uturusho tujanye n'iryo tunganywa rishasha ry'igisata c'ikawa ntigibonekeje nk'uko abenegihugu bari bavyiteze, kuko inyuma y'ivyo bikorwa vyose abarimyi batasubiriye gutunganirizwa neza mu bijanye no gutunganya igisata c'ikawa. Abagura ikawa batangura guheranira abarimyi, abashoye ikawa hanze y'igihugu ntibatahane amafaranga y'agaciro. Muri guhera ico gihe rero igisata c'ikawa caciye gucumbagira, kuko umwenegihugu abonye ashoye ntahembwe, leta amahera ariteze ava mu ikawa ntaboneke, ari risahiriza leta kuduza amahera y'agaciro. N'ico gihe byaciye bitangura gucumbagira. Naho byagenze uko, leta ntiyareze amaboko, kuko igihe cyose abenegihugu bayituye ntiyaraba ngo yarakuye bakarenge muri ico gisata, yabatunganiriza bikagenda neza. Aha twotanga uburorero bwo kw'isizeni yo mu mwaka w'2018 ushira umwaka w'2019, aho abarera mu gisata c'ikawa babuze amafaranga yo guhemba abarimyi, nabo baca bitura leta, yemera gutanga ingwate kubikorera ibyabo muri gisata c'ikawa kugira amabanki yemere kubaha amafaranga yo guhemba abarimyi b'ikawa. Ni naho rero leta imaze kubisuzuma ikabigenzura neza, yasanze ari ngombwa ko igaruka muri ico gisata kugira ibikorwa bifate iyindi ntumbero, gutyo akarusho k'umwenegihugu gahagararirwe neza, kuko aho hambere urwego ARFIC nta nguvu rwari rufise kugira rushobore gufasha biboneka. Tukaba twagomba gushimira leta y'u Burundi ingene yitanze kugira ngo abenegihugu batunganirizwe mu kuronka agahembo kabo, naho abari baguze ikawa baba baravye hirya byabagoye kuronka amafaranga. Na cane cane dushimire igipolisi kidasanzwe kije kurwanya igiturire cafashije urwego ARFIC kugira ivyari byagoranye bitungane. Leta y'u Burundi ntiyagarukiye aho, yarashyizeho urwego rw'ubuhinga rwitwa ODECA, nibwo rwadukoranije ngaha. Leta imaze kubona yuko bimeze gutyo, harimo ibibazo, abari baguze amatonorero bitariko biragenda neza, yaciye afata ingingo, kuko nabivuze ko igisata c'ikawa gisubira mu minwe ya leta, icishiraho urwego rw'ubuhinga ruzoza yifasha kugira ngo ico gisata gitungane neza, umwimbu w'ikawa wimburwe neza, wongere ushorwe neza, amafaranga y'agaciro agaruke mu kigega ca leta. Nuko rero yacishiraho ikigo citwa ODECA, mu rurimi rw'igifaransa tuvuga ati Office pour le développement du café au Burundi, rwaje rusubirira ARFIC, rukaba rwashizweho n'itegeko ry'umukuru w'igihugu yo kw'igenekerezo rya 7 umwaka w'2020, rukaronswa abayobozi ku itariki 24 z'ukwezi kwa mbere umwaka w'2020. Tukaba dushima intambwe rumaze gushikako mu gutunganya imirimo. Muri iyo ntumbero, amatonore 71 yahora akoreshwa na Sogestari mu migwa Ngozi, Kimiro, Kirundo, Muyinga, yarashikirijwe na leta urwego ODECA kugira rufashe kwakira umwimbu w'abenegihugu, hambavu y'abandi bikorera utwabo, nabo nyene baca baza gusahiriza, mugabo bahawe uruhusha na ODECA. Urumva ubu aho niho bitandukaniye, ODECA izokwegeranya ikawa, mugabo haza abandi bikorera utwabo, mugabo bahabwa uruhusha na ODECA kugira ngo ODECA ibikurikiranire hagufi, kugira ngo baraza kubibashikiriza. Banyakubahwa batumire bahire, intumbero nyamukuru y'igikorwa cy'uyu munsi ni ukubamenyesha ko leta iri ku kivi mu kwegeranya umwimbu w'abenegihugu, kandi ko twizigiye ko uruhara rwanyu mu kubandanya mufasha ikurikiranwa ry'isizeni kuruta uko byahora kuguma ari ntangere. Rero banyakubahwa, turizigiye yuko muri iki gikorwa leta yihaye, noneho sanze muserukira, imfashanyo yanyu ari ntangere. Baburamatari nimwe mutwara intara, muri kumwe n'abajejwe umutekano, gutangira kugira ngo umwimbu wimbuwe ntushobore gushoka mu bindi bihugu, kuko baba badusahuye. Urwo ruhara rero turarukeneye, nico gituma babahamagaye uyu munsi kugira ngo tuyage. Isizeni itunganijwe mu gihe hahindutse byinshi muri iki gisata c'ikawa. Ibi bigashobora gutuma hibonekeza abagomba guhuvya abenegihugu ku mvo zitandukanye, ku mvo izi na ziriya, bakagomba guhuvya abenegihugu, ndetse kumbure bamwe bagashobora no gufasha byo bya bikorwa byo gusigera ikawa muhira. canke bakayiba kugira ngo bayishore mu mahanga. Aha rero uruhara rwanyu ntangere kugira ngo ikawa umwimbu utungerwe, tubungabunga umwimbu, na cane cane yuko tuzi yuko ikawa y'u Burundi ifise akanovera kenshi cane isi yose yemera. Hama rero tukaba tusanga yishowe hanze, ubwo buryohe bw'isi ntibuboneka, kuko abayigura, abahora bayigura, baca bayigura kugira igende gutanga akanovera izindi kawa zabo zishobore kugwa neza. Ni ukuvuga yuko ikawa y'u Burundi yaba umwambiro y'ikawa zivuye mu bindi bihugu, haba mu Rwanda n'ahandi, kugira ngo ikawa bayishore iryoshe, ukarabwa kakaranga k'u Burundi ukakabura. Ngako rero agahombo twagira, twifuza ko mwadufasha ikawa y'u Burundi ntisubire kuja hanze, tuyimbure, tuyihingure, tuyishore yanditseko izina ry'u Burundi. Ubu none izotunganywa neza ku buryo n'abaserukira ibihugu byacu mu Burundi bayironderera isoko yanditsweko u Burundi. Niho rero tuza turiko turatsimbataza kwikukira, twerekana yuko natwe dushoboye, dufise ibiterwa vyiza cane byanditseko u Burundi. Bayigure yitwa iy'u Burundi, ntibayigure yitwa iy'u Rwanda canke yitwa ikindi gihugu. Ubushikiranganji bw'uburimyi, ubworozi n'ibidukikije burizeye ko umwimbu utegekanijwe uwo mwaka tubona ko amengo wungana ibitoni 130,000 uzocungirwa neza, ugahingurwa neza, kandi umwimbu ugashoka hanze, ukazanira amahera y'agaciro igihugu. Ivyo turavyizeye yuko nitwakorana neza na mwebwe banyakubahwa, tugakorana neza na mwebwe mujeje umutekano, ntibagiye aba baduserukira mu ntara, mweho akazi ntakiwanyu, mumenye ko ari akiwanyu ku munsi ku munsi, mufashanye na buramatari n'igipolisi kugira ngo umwimbu wose uzokwegeranwa udushoke hanze wanditswe ko Uburundi. Nico tubahamagarira uyu munsi. Tukaba rero dusubiye kubashimira abanyakubahwa buramatari kubona mwashoboye kutwitaba. Dushimire cyane mwebwe ku mutima, kandi intara ya Ngozi, kwa buramatari w'intara ya Ngozi nashoboye kuza kwifatikanya natwe. Abarenda bifurije kumererwa neza, kuroranirwa umwanya baza kubereka kumure ibindi bishasha bari kingene igisata gitunganijwe, mubikurikirane. Hama tukaba tubasavye ko mubandanya mudufasha kugira ngo Uburundi bwitere iteka mu makungu. Murakoze, Imana ibahezagire.